Jipson Terang aning kang-arloso mate a-girlfriend hithi ri an dopo kachetheklongle. Lakha 22 Sarupathar MAC constituency kaparlo Balipathar Nopak Terang arong mekar Jipson Terang aning kang-arloso mate a-girlfriend hithi ri an dopo kachetheklongle. Arloso amen Anjali Ingtipi, arong amen Sarmen Hansegaon, apo amen Dison Ingti, Post Office Manja, Police Station Manja, Pinpur me kedamtang Jakhong po chiklo niphai 31 arni pen mobile heihui ta switch off pen birta chelongledetsi Jipson Terang abang ke mekri meklang pensi chothekthe junthekthe si ningoi pensi donanglo. Lasonsi alangli pen kachethanpon ateng ke phone call leledet aphi ning chethakve dothekthe sangthekthe ongsi arloso ahem dam pen laso alam aputhak ongni pen athengno pinpur damlo. Bonta chingki chethan dam ahut alangliphan kepangve krang ason pusi alangli pen pherangke athengno nangchethandun. Alanglitum aning kachang pining an ke ningkan 6 an dopo. Sitame Karbi aron atang pen ke jutang jubat mate adam asar ke avelang pusi alangli pen chethanpon. Lasi ning dukpi alam komane alongli dunjui mate kangbo pusi ok nangkokpo. Theklong abang aling sitame bangso number along nanghumri ikvek tha pusi alangli pen choningripon. Choningri abang Jipson Terang, contact number 7896040234, Bokajan pen Laren Lekthe, Loti Kimi News, Karbi Anglong. Kardom. Dira do anta, kardom pajirlo, pini neli kesung aputhak ke lapulo, neli men ke Jipson Terang lapen neli rong ke Balipathar, lapen don neli kedo ke Nopak Terang rong si do. Si alam aputhak abang ke lapulo je neli hem asor pulo, chimanlo alangli Anjali Ingtipi, alangliphan ne ko-an ne kechingki arni ding non an apor la nephan chekak dak ke mane neta matha mene lo. Si alang pipini ne hap abang ulo he. Lasi amuk tahok la piri pipini ne courier aphanta na pachini ne kalilo, pachini lo alang ta piri pini mukha ta pi ulo. Neli alangli hem ta ne damlo, amuk tahok humri damlo. Lasi lapu ya lo yo. Non abang ke, non aphi nangchekak dak, aphi abang ke neta chematha mene lo. Lasi. Tangte ning kachehang ke pining pen an ke ningkan ko-an do-ik ne di? 6 bosor lo. Ningkan 6-iklo di. Te laso angbong nanglitum kachingki kachethan kopuson lo nangli ahin pen than-ikji ma? Mane la netum ne chedok chehang. So alam kachethan ke neli kechingki arloso alang konat tong kedo ne, konat tong kethak ne, thang chinine. Tame alang api apo hem humri dam pen ta, ong ani atum ta, ajat ta nephan nang respond pe, nangthan pe. Pulo lasi alang, non kedo konat tong kethak ne, ne phone call tame, phone call ta lele. Lasi alang, kangbo dong kangbo chok ne, bang dong long dong kedunjui ne, tame ne chethang chinine. Labangso alam ke. Lasi non, neliphan nahok le do, nahok le, alang nahok le do, nahok le dam sitame nephan lamthe isi chingki long asonte. Ambuk bang longdun-etlo, pusitame ne chingki long asonte. Ma kangbo dong kangbo chok ne, nang chinine. Kam kachingki ke 6 bosor ne dolo. Lasi laso angbong aputhak netum halaso ahut kachingki la 6 bosor arui along netum kachingki thang kachinglo ta ave. Alang ta, alang ong netum ta thang lang pupe, lapen neli hem ta neta chevan ulo. Lasi non aphi la non la 6 bosor pen aphi la non pining aningkan an ke lasi chu Punibar arni alamthe ne karjulong, ako kekadun ta halaso arni si kekadun. Punibar arni si. Lasi kopi alamthe kopi ning oi si mane nephan la-an lo ma. La ning nang oi lo ma. Neta menmen chemanghu haklo neta. Non abang ke ne ke chepaklang kle pulo tame ne chitherak ulo mane ne he, ne rong ber rong thang ta nephan nangchinilaplo, amuk lake laso piso, lake lason lo, non ke laso piso ke kadun-etlo. Lasi ne aputhak ke, pu-an le he alam abang ke. Sohan ason chongthui chobai chokai nangne. Mo alam abang neta non alang kadunjuilo pu, neta mikri miklang lo si kedo, lasi. Char din jo pini do neta an choche iya ji horlok si pachithi thi. Labang hok kethan ta he. Sitame, poriyal aphan ta ne phone kor or ulo. Tame Alangtum non an apor ke blacklist nangthap thide nai palun, sitame khobor si enlongver asonte kolam he, kopi koson ma, kadun elong ma, kadun delang ma. Nangli ong ahem arnisi bak dam pen chingki chethan dam iklonglo ma sarpi sarbura atum pen? Sarpi pen bang chingki longlo, sarbura bang avelo. Kali ahem ma? Oh, chethan longlo. Pisi nangthak lo ikme ante ahem atum abang ke? Ahem atum ke pulo, ne juidamlo mati. Juidamlo, alang lo pulo, oh, ahoklo pute chingki me kanon tame phartu sartu klemri noi bonvelo. Son angthek chetheklong do ma? Oh, dolo. Neli kipi abang ke pilo seleng, strainer, poisa pini hai nangpilo he. Tame la-an hormu pe pi abang ke pe min abang ke poisa si kipi. Ki-ong. Adi suri ya, doctor bang bang la. Bang bang la nangjuilo. Lapen kedo kethak sitame thang dikdar ke ave ke ave he sitame. Ningkan throk pen an kachingki. Nephan sitame pe ri nangpilo, ma aso aphan sitame pe ri sensa ason chipilo, alangtum chipi chipajir he. Lasi ahoklo bo, kuyat he netum ta he. Dak vanglo, nanghumrilo, oso sitame hadak damdamlo. Lasi ahok aphan lo bo, kuyat si netum tin lo, manthalo. Lasi non ningkan throk kechok pen an abang ke. Oso pi kechonghong ne. Bang longpong longjuilo ne, bang ke koson ne. Oso po aphan sitame, pon sitame, receipt si detlo. Ma ahem le dam sita, humri dam sita. Api apo sita hisap en-et detlo. Lason le. Lasi chijin, ne sopo aphan sitame chijin so duk ason si dolo. Mate ne api abang sitame inihon duk ason, ma chitherak chijin so ason si dolo. Aphrang pen sitame alam keduk keplang sitame nangtheklong lo mate. Lasi chichongthui nangne Karbi hiyan ke kuyalo. Netum abang sitame alangphan sitame receive pame. Ma hem chidam chujilang ke sitame kachidam thu pame. Tula an kematha keme ke. Aho, jutang jubar hai ke bang ke avelang he, ave ke. Avelang sitame, mane ahok aphan lo pulang te ti sitame ining ke akha, ining chithi damlo mati di. Lahenlo neso nimun lo, lahenlo neso achor lo, pu sitame ining chithi dam. Man bang sitame rong isi atum sitame nangchinidun mati ma lo, mukala lo. Mukala neso aning kehang nimun pilo. Kemanji abang lo. Asonsi netum chethan lo. Anke jo pini ani ke chetheklongledet ke, kechongthuidet. Neso aphan le chijinso. Ma methang nihon do kechithira. Asonsi kedokoklo. Ahok lo. Jutang jubar abang ke ave ke avelo. Te hala arloso api po atum pen nangtum ke kachepachini pu hisap abang kachepachini lo. Avelang, avelang. Neso abang mate dolo. Sitame ne, phone pen abang chingkilongle. Ne laso sopi aphan. Netum aphan patheklong tha nang mati nangpachini tha, laso si netum aphan chunri.